Bonjour et bienvenue aujourd'hui au Lot Fishing Day. Moi c'est Kylian, je suis bénévole aujourd'hui pour aider la fédération de pêche sur cet événement. Sur le Lot Fishing Day, on apprend un petit peu toutes les techniques. On a l'occasion de découvrir la pêche en bateau, en flotte tube, la pêche du coup, la pêche du feeder, aux appâts naturels, au leurre, pêche à la mouche, à des simulateurs. On englobe vraiment la totalité des disciplines dans la pêche et c'est un événement gratuit, accessible à tout le monde. On a essayé de faire passer un maximum de monde qui avait envie de participer à cet atelier. Ici, on peut aussi prendre du brochet, du centre, du silure. Et sur les autres ateliers, également les cyprinidés, les poissons blancs. Moi, je pêche en flotte tube depuis tout petit et je trouve que c'est une super manière de pêcher. Donc j'étais content aujourd'hui de transmettre cette pratique de la pêche. Et on a essayé de chercher un petit peu les poissons carnassiers, le black bass et la perche en pêchant avec des petits leurres. Là, t'es emmêlé. Parce que tu sais pourquoi t'es emmêlé? Parce que t'as trop ramené ton leurre. Regarde-moi, hein. Cette main-là, elle doit être sur le moulinet et cette main-là, elle doit être sur le talon. Cette canne, elle te permet de propulser. Si tu fais que comme ça, tu seras jamais précis. Ta canne, elle part à droite, à gauche. T'as une main là et tu propulses comme ça. Et après, tu te tournes vers la berge et tu pêches. Mais arrête de pêcher en palmant, sans arrêt. Essaye de lancer bien autour des arbres et tout. Souvent, c'est là où les poissons ils se mettent. Donc l'objectif, c'est tu lances et tu ramènes, mais doucement. Comme ça, ils nagent bien. Je pense que les jeunes apprécient ce genre d'événement. C'est l'occasion pour eux de faire du flotte tube, par exemple. On n'a pas toujours l'occasion de faire du flotte tube. Et je vous invite à nous rejoindre l'année prochaine pour l'événement du Lot Fishing Day. Une super initiative gratuite pour tout le monde pour découvrir la pêche. Bonjour, je m'appelle Sohan, j'ai 12 ans. Moi, je me retrouve ici à Roger pour la pêche. C'est ma mère qui m'a incité à y aller parce que la pêche, j'aime ça. J'ai fait la pêche au cou. C'était incroyable, on a pêché quelques ablettes et un très gros poisson, je me souviens plus trop de son nom. Et après on a fait la pêche en bateau, c'était assez rigolo, on a fait quelques allers-retours pour ramener les cannes à pêche des autres. Et c'était trop bien, on n'a pas attrapé de poisson, c'est pas grave. Parfois tu peux faire 2-3 heures de pêche sans rien attraper. Et on est aussi content quand on n'attrape rien parce qu'on se dit bah tiens la prochaine fois, je vais peut-être attraper quelque chose. Je pense que je vais revenir parce que la pêche, c'est quelque chose que j'aime depuis qu'on m'a initié à le faire. Et maintenant, j'aime ça. Et du coup, vu que le voisin est là, on y va tous les deux. C'était trop bien, je reviendrai l'année prochaine. Bonjour, moi c'est Elias. Je pêche avec Robin et je voulais tester la pêche en bateau. C'était cool. Ce que j'aime bien, c'est pêcher du bord et au bateau, le black bass et le brochet. Et avec Robin, j'ai appris aussi à la pêcher à la mouche, au feeder et au cou. On est venu à Roger pour essayer des ateliers de pêche. Donc j'ai eu l'occasion d'essayer le feeder et la canne à cou en début. C'est des pêches totalement différentes. On a enchaîné au bateau pour pêcher le long des berges. Après on a pu prendre les flotte tubes, c'est vraiment génial. On a appris une méthode de lancer qu'on ne connaissait pas, en visant des berges qu'habituellement je pêche vraiment en visant le milieu du lac. Moi personnellement ça m'a donné envie de me mettre vraiment à la pêche et de prendre mon permis l'année prochaine, quoi. Il nous reste que la mouche qu'on va faire juste après. Beaucoup de gens se mettent à la mouche. La mouche c'est une passion, une reconnaissance de la nature car nous pêchons toujours sans ardillon et ça c'est une réussite pour les poissons parce qu'on leur fait pas mal. Alors c'est une technique particulière, il y a ce mouvement, une fois qu'on a le mouvement entre 10h et 13h, qu'on attend derrière, la soie elle s'en va toute seule. On a des plumes de toutes sortes, des faisans, les copains chasseurs nous donnent des peaux de lièvre, des ceci, des cela, des chevreuils et tout, et oui. Alors vous avez le poppers qui est pour le black, en surface. Après vous avez le streamer qui va au fond. C'est une mouche un peu plus grosse et vous pêchez en mer comme en rivière. On fait des mouches spéciales à rocher, des mouches à black. On peut pêcher la carpe aussi. Bon, et l'année prochaine, j'espère être là. L'ambiance est tellement bonne que chaque année, on est là.